An et ass souwäit, déi lescht Folg Mario Kart Super Circuit steet haut um Programm. Mir fueren haut natierlech nach eng Kéier mat engem Charakter, dee mer och fuere kënnen. Probéieren dann och de leschte Cup nach halbwegs ofzeschléissen. An jo, domat geet de Projet dann zu Enn. War e flotte Projet, huet vill Spaass gemeet, vill Erënnerungen aus der Kandheet erëm zeréckgeruff. An jo, hoffe mer, dass et net all ze vill Rage lo nach gëtt, well d'Strecke sinn natierlech lo zum Schluss och net einfach. Mer kréien nach d'Rainbow Road aus Super Mario Kart ze gesinn. An déi ass halt zimlech schwiereg, well se halt guer keng Maueren huet. Also wann een do eemol ausrutscht, dann war et dat. Ja, ass scho e puer mol geremaked ginn op villen Editiounen. Ech mengen um 3DS an och um Mario Kart 8 Deluxe. An äh, ja. Och hei gouf se dann déi alleréischt Kéier geremaked. Also déi Streck huet schon oft et an e Mario-Spill ragepackt. Op Mario Kart Tour ass se iwwerens mengen ech och. Si mer net ganz sécher, mee ech mengen ech sinn déi do scho gefuer. Mario Kart Tour spillen ech leider net sou oft an ja, dat ass scho e bësse méi laang hier, dass ech déi lescht Kéier gespillt hunn. Sou an kréie mer de Wagen nach hei iwwerholl, dass mer wéinstens déi Streck net enke musse fueren. Ass an sech net sou schwéier, mä ech hu mech lo bëssen domm ugestallt. De Yoshi säin Handling ass awer e bëssen méi liicht wéi dat beim Bowser de Fall ass. Mä gutt, da probéiere mer uewen nach matzemëschen. Nëmmen déi éischt Course um véierte Plaz ass nach guer kee Weltënnergang. Jo, Super Circuit ass jo lo och op der Switch e puer Woche raus. An do wollt ech einfach mol froen, ween vun äerch huet sech dann dru getraut? An huet et Spaass gemeet? Wéi sinn ech dann do erofgefall? Also, dat huet awer e bëssen komesch ausgesinn. Oh mäi Gott, ech si jo haut tiptop. Awer, jo. Schroom ze kréien ass halt och net dat geilst Item an deem Mario Kart, muss een halt och soen, well d'Strecken relativ oft en Abgrund hunn an et da guer net sou einfach ass ëm d'Kéieren ze kommen an sou. Ok, dat ass zwar hei elo bësse sass, wéi oft een hei eroffält. Naja, mir hu jo nach puer Ronnen. De vierte Platz wäert jo wuel dra sinn. Souguer d'Red Shells hunn hir Problemer heimadder. Ech hunn déi am Fong d'ganz Spill iwwer gelueft. Och d'Peach ass erofgefall. Okay, d'Peach gehéiert zu den Top-Fuerer am Fong. Dat kënnt anscheinend awer och besser ewech wéi ech. Ja, an bestach huet et d'Muschelen anscheinend och, d'Meng Red Shells, well déi soll eigentlech op den Donkey Kong oder op hatt goen. Huet et awer net gemeet. Ah, dat ass souguer d'Nummer eent, ne? Ja, genau. Kämpft sech awer och schéi rëm no vir. Also et gëtt schéi gepusht vum Computer. Okay, a fir déi lescht Ronn hu mer elo e schéine Stär. Den... Ach, mir kritt sogar nach e Stär. Dat ass schlecht. Mir sinn ze schnell domat. Ech muss dauernd op d'Brems goen. Gi mer elo rëm Véierten. Gesäit sou aus. Ech kéint och stoe bleiwen an nei probéieren, mee nee, brauche mer net. Awer de Mario huet dach och zu den Topfuerer gehéiert, oder? Also et gëtt nach e ganze Mischmasch, ja genau. Nee, den Toad. Okay, den ass souguer nach méi schlecht wéi de Mario gewiescht. Awer mir stinn um Platz 5! Ohohoho, okay. Awer Peach kënnt gutt fort. Dat huet haut erëm... Ja. Déi beschte Pneuen drop. An natierlech huet Super Mario Kart zwou Schnéistrecken. Als wär eng schon net schlimm, äh, nach net schlimm genuch. Huet Dir natierlech hei elo missen nach eng raféieren. An holy moly, wat ass dat erëm fir eng Streck? Iwwerall erëm déck Maueren. Peach fiert hei easy peasy duerch. Also mir sinn zwar och gutt duerchkomm, mee trotzdem, hatt fiert halt op maximaler Geschwindegkeet hei duerch. Ech drécken awer och heiansdo op d'Brems. Dir gesitt, ech, wann ech e bëssen ze schaarf an d'Kéier ginn. Ah, merci Donkey Kong. Dann ähm, rutschen ech direkt aus. Och, an déi Maueren. Komescherweis bleiwen hei d'Computere Géigner net hänken. Op der anerer Streck sinn se et halt. Ah, an d'Leit sinn natierlech och 3 Kilo méi schwéier wéi de Yoshi. Drécken eis da fort. Ja, Bowser, bitte. Gönn der. Ech weess op de Wario. Dat huet e bësse ze laang gebraucht. Lescht Ronn. An natierlech musse mir déi Knaschtstreck wahrscheinlech nei fueren. Äh, mein Enker d'Chance éischten ze ginn. Dat gëtt allerdéngs net einfach. Oh Gott. Zweetlescht Streck. Dono ass et eriwwer. Dono kënnt schon d'Finall. Muss et just irgendwie an d'Zil packen. Bevir mer Game Over ginn. Da verloossen ech mech lo einfach mol op d'Computeren. An hoffen, dass déi eis de Wee dohanne fräi man. Ach, also, dat Rutschen ass awer och schlëmm. Ech weess net, gi si op d'Brems? Lo kënnt d'Peach op eemol net duerch. Ah ja, okay. Sou, dohanne gëtt et en extra Würfel, wann een e bësse méi eng grouss Kéier hëlt, mee do ass mer ze vill Waasser. Keng Ahnung, ob mir dat iwwerhaapt packe kënnen, ouni e Sprong ze man. Ah, da ass d'Streck halt sou enk. Schrecklech. Sou, lo fuere mer e bësse besser duerch de Schnéi. Kënne mer hei schéin ofkierzen. Dat ass halt dat Gutt mat engem Stär. Kënns hei halt gutt duerch d'Kéieren, ne? Well dann ass dee ganzen Äisfaktor net do. Ach, a lo bleift mer erëm hei an deenen Maueren hänken. Luigi dréckt eis do duerch. Also ech froe mech wierklech, wat ee sech dobäi geduecht huet, wou een dës Streck designt huet oder allgemeng déi Schnéistrecken, firwat een déi onnëtz Maueren do agebaut huet. D'Red Shells, déi spillen haut awer och wierklech net wierklech mat, ne? Fale vill erof. Komm, gëff eis elo nach e Spu. Okay, do huet een nach Haass op eis. A rëm verluer. Oh mei. De Ben kann iech. Huet de Ben dat iwwerhaapt fäerdeg gefuer? Well hie kann iech och e Lidd vun där Streck wahrscheinlech sangen. An hien huet d'Original gespillt, wat nach dräimol méi onfair ass. Sou, elo wou zielt et? Ech menge mir hunn zwar nach ee Liewen dono. Awer géif ech ganz gären behalen. Ach, ech, ech mach lo, ey, wësst der wat, ech mach lo déi einfach déi Mauer do fräi. Dass ech an deenen nächste Ronnen einfach hei propper duerchfuere kann. Da kréie mer mat 8 e Stär an da kënne mer hei ganz kuerz ofkierzen a ganz schnell eis no vir kämpfen. Dat heescht Mario. Ah, vill Red Shells vun de Computergéigner. Net sou cool. An ech bleiwen do andauernd hänken. So, gëff eis lo e Stär oder sou. Los. Ja, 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 merci, merci. Hale mer eis och schéin lo. Och wann e Blëtz kënnt, mer verléieren d'Item net, iwwerens, falls dat nach net virkomm ass. Mee da wësst der Bescheed. So. Lo kënnt Vulle Pulle hei duerch. An dann fuere mer mat véierten an d'Zil, hoffentlech. Wann de Mario eis net nach eng Red Shell virun d'Nues setzt. Ach. Nee, natierlech musse mir erëm esou Steen mathuelen. Okay, leschte Versuch. Dat ass schlecht, well d'Rainbow Road kënnt nach. Ei, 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 ei. Ah, gudde Start, awer Dir wësst, dohanne kommen déi déck Maueren. Ach komm, bau hei einfach of, sou. Kënnt mer awer sou vir, wéi wa mäin Controller och e bëssen Delay dran huet. Also ech kréie meng, meng Panzeren net sou richteg raus. Wann ech drécken, dauert dat ëmmer e bëssen. Sou. Leeft jo dës Kéier anscheinend e bësse besser, awer keen Item krut. Cool. Ach Toad, sëff roueg. Oder Kinopio, wéi en am japaneschen Original heescht. Sou, lo gëtt et sou lues rëm enk. Peach ass och rëm zréckgefall, mee dat kënnt hei, kuck. Ouni Problem kënnt dat no vir. Sou, gëff eis lo e Stär, gönn eis. Ja, oder Red Shells, awer. Oh, mir si Véierten. Oh, mir si Véierten. Oh, let's go. Ja, gutt, lo muss mer awer d'Rainbow Road first tryen. Also, wann dat lo schif geet, schneiden ech iech halt d'Rainbow Road einfach nach eng Kéier ran. Dat ass lo kee Problem. Vläicht hu mer dann jo e bësse besser Punkten. Ah, d'Spill ass awer zimmlech grindy zum Schluss, also de Schwieregkeetsgrad ass net ohne. Hat als Kand do manner Problemer, muss ech éierlech zouginn. Awer elo no laanger Zäit net méi spillen, ass et guer net sou ohne. Sou, Handling ass elo natierlech erëm bei wäitem vill besser, mee d'Streck ass natierlech och e gutt Stéckche méi dënn, wéi een dat vläicht aus dem 2012 er Remake kennt. Oder allgemeng déi modern Streck, Versioun vun der Streck. D'hei huet nach zimmlech vill mat dem Original ze dinn. An do war d'Streck och nach e bësse méi dënn. Kann mech awer elo net méi drun erënneren. Sinn se net sou gär gefuer. Allgemeng hunn ech de leschte Cup vun de Re äh, Remake-Strecken ni ganz gär gefuer. Also ech fannen deen ass elo net wierklech besonnesch. Do feelt eng peppeg Bowser Castle vläicht och. Dat eenzegt wat et halt besonnesch mécht ass halt genau dës Streck, mee déi aner déi hunn ech guer net sou gär. Fannen ech bësse fir ze katzen. Da kann ech lo mol ufänken endlech hei rëm wéi an der éischter Ronn propper duerch d'Kéier ze kommen. Ah, net, natierlech net. Ah, das, das fir d'Spannung opzebauen. Kämpfen eis lo nach no vir, das ist den Challenge. So, Bowser mol ausschalten, so. Ah, mir hunn nach zwou Ronnen. Ah, Stairs, ja, och net sou gutt. Okay, Wario fällt och rof. Ëmmerhin, d'Computergéigner hunn och hir Problemer mat der Streck. Ah! Hei gëtt et ganz enk. Dat schéint erëm en zolitte véierte Plaz ze ginn. Oder och guer kee Plaz. Ech weess net méi, ob een... Oh, eng Blue Shell. Déi hat man net oft gesinn. Weder vun deene getraff ginn, nach hu mer se agesat. Bréngt es näischt, mir hunn just d'Peach gerett. Wat ech nach wollt soen, ech weess net, ob een hei e Liewe ka bäigewannen. Ech weess just, dass ech lo déi Drecksstreck erëm muss fueren. Awer gutt, dat schneiden ech iech da raus. Da gesi mer och eng Kéier, wat geschitt, wann ee kee Liewe méi huet. Weess ech éierlech gesot och guer net. Ok, kënnt einfach Game Over. Ok, dat hunn ech nach ni erlieft. Och Première fir mech. Oh Mann. Awer dann hu mer dat och eng Kéier on cam. Gutt, dann no engem klenge Schnitt gesi mer eis hei zréck, fir d'Finall dann nach eng Kéier ze fueren an ze gewannen oder zumindest als Véierten ofzeschléissen. Ok, spannend Course. 4 Leit kënnen ëmmer nach Éischte ginn. Bowser, Yoshi a Luigi. Mir fuere lo mam Mario, well ech fannen, dass de Mario awer nach e bësse méi ausgeglach ass fir wéi de Yoshi. Also en ass net sou schnell, kënnt awer doduerch besser an d'Kéieren. An fannen, dat huet mer lo besser gelöen. Grad d'Schnéipiss hunn ech gefirst tried. An sinn Zweete ginn. Dat ass schon net schlecht, oder? Sis bei der Rainbow Road. Do kréie mer natierlech erëm keng Kéier hin. Verloosse mer eis wahrscheinlech op e Schock. Hat mer och nach net sou oft. Ech hunn nach an Erënnerung, dass halt grad fréier hat ech ëmmer zimmlech vill Schocks. Vun de Computergéigner eragedréckt krut. Awer an dësem Let's Play koum och bal kee vir. Mengen een, zwee hate mer, ne? Genau, ech hat enker gesot, dass den Handling doduerch halt zimmlech gutt gëtt. Also d'Kontroll ënnert Schock ass halt wierklech wäertvoll. Awer mir selwer hate vläicht och een. Ka mech awer net méi drun erënneren. Sou, ech bleiwen hei mol stoen. Ach, kréien ech de Würfel awer net. Pass op, den Toad kritt 100 pro elo e Panzer. Ne? Okay, fein. Awer mir kréien 3 Rats. Uh. Déi sinn natierlech Schmeckerino. Wat war mam Luigi lo lass? Firwat ass en net erofgefall? Dat huet sou online Japaner Vibes. Ach Gott, lo sinn ech e bësse vum Luigi do nervös ginn. Sou, eng Green Shell fir déi lescht Ronn. Keng Ahnung, ob dat sou gutt ass. Bowser ass den éischten am Moment. Also wa mer deen nach iergendwéi iwwerholl kréien, da si mer souguer éischte ginn an der Finall. Donkey Kong hëlt eis awer Item fort. Red Shell op Bowser bitte? Nee? Ah. Oh, okay, da gënne mer dem Bowser et. Deen huet jo leider lescht Kéier eng déck Niederlage agestach an däerfen haut de Goldpokal mat heem huelen. A mir sëtzen eis op de verdéngten drëtte Plaz. Okay, dann hu mer enker all Podiumsplazen duerchgehat. Dat war et mat Mario Kart Super Circuit. Ech hoffen dir hat Spaass. Et hat jo e puer Leit regelméisseg kommentéiert. Merci un déi ganz Leit, déi halt de Projet verfollegt hunn an aktiv an de Kommentarer waren. An jo, dat wor et. Géint zum Schluss war de Skill e bëssen ausbliwwen, awer net sou schlëmm. Et gëtt halt näischt méi fräizeschalten, vun dohier et kann een nach säin Hannergrondbild halt verdonkelen, awer wéi gesot fir den Endscreen ze kréien, muss een halt och nach am Time Trial massiv gutt Zäite fueren an dat maache mir definitiv net. Mir sinn hei fäerdeg an zefridden. Ech hoffen dir hat Spaass an da gesi mer eis bei engem anere Projet zréck. Bis dann an tschüss.